Oke, teman-teman, ikuti beta punya video tentang perpisahan dengan katong punya ketua majelis jemaat, Jemaat GPM Bethesda Air Salobar. Jadi, teman-teman, saat ini katong sektor Karmel mau perpisahan dengan katong punya Ibu Pendeta, Ibu Lano Horhoru. Ini katong warga sektor sudah berkumpul untuk jemput Ibu Pendeta dan keluarga. Jadi, teman-teman, itu tadi setelah Ibu Pendeta diantar dengan paduan trompet, anak-anak sekolah minggu sambut dengan cakalele, lalu ada pemasangan syal kepada Ibu Pendeta dan suami, lalu ini ada lagi di muka gereja tarian lenso. Ini katong ada siap-siap mo masuk gereja. Oke, setelah itu katong semua masuk dalam gereja, lalu ini ada nyanyian dari katong anak-anak sekolah minggu. Oke, setelah itu beta keluar, lalu beta liat makanan yang sudah tersusun rapi. Sebelum habis, beta ambil video dolo. Ini ada nasi kacang merah. Jadi, ceritanya ini katong punya makanan-makanan khas daerah Maluku. Ini tamang-tamang lia paling sadap-sadap to. Kalo beta tunggu pas jam makang baru beta ambil video, berarti makanan su habis. Seng mungkin beta dapa gambar yang bagus kaya bagini lai. Ini ada pisang jarum. Oke, teman-teman, ini ada sambutan dari ketua Bakopel, lalu lanjut ini sambutan dari Bu Pendeta Lana Horhoru, lalu katong maso dalam acara jabat tangan. Terakhir, jabat tangan pemberian cendramata. Lalu setelah itu katong mo siap-siap untuk makan dan acara santai. Ini ceritanya katong semua pake baju cele, paling bagus, paling mantap skali. Oke, setelah itu selesai semua katong punya acara, ini acara bebas. Beta seng dapa piring lai, jadi beta makan di kartas nasi bagini, tapi paling sadap skali. Oke, tadi ana-ana kacil dong bento sadiki, lalu beta aca-aca cari karingat sadiki, lalu ini terakhir beta pung foto-foto. Oke, terima kasih teman-teman su ikuti beta pung video perpisahan kali ini. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Tuhan memberkati.